Hello, loite ho, tuni jong thusim khat na ngai kit u tin, amasa a channel chu hi a le, tua lai a hung ki, hiche channel hi, hi na le view jong tam thou tan, hello vai hi a le, subscribe jong um thou tan, hinla hiche channel chu akimangcha thei tapon, akilut thei tapon. Hiche a chu, hiche channel hi atah a kahin hon hin tin, chule lungset tah a na support uva, chule lungset tah a subscribe jong nahin bolpeh ding uvin, hin kitem uvin ahi. Chule tuni jong thusim khat na ngai kit u tin, hiche thusim hi a le, Where is my friend house? Ka loipa in chu hoilai ham ti thusim khat ihin explain diu ahin, apatna patna achaina gei ina ngai ding uvin, ihung kitem uvin ahi. Thusim ahung kipatna hin school khat ahung kimu. Hiche school a hin ojapu ahungin, ojapu in student ho homework apen, hiche homework chu aman jong abanei chang acheck in ahile, hiche hin Reza kiti, hiche hin ama hin a homework bol jina lekhabu chu ahin kihai in ahi. Hiche a chun ama in hiche mun dang neo khat lekha khat vetsah in ahile, hiche a chun ojapu chu alunghang in, ojapu in, na homework hoiya nabol a ipi dia hiche a nei vetsah ham? Ahilouva ahile, nabu neh ding nahai ham? Homework lekha ipi dia nei nahai ham? Atin ahile, hiche a chun hiche chapang neocha hi chun Reza chu akap in ahi. Hiche akap chu aloi a, akoma aloipa amen chun aven, alung ase lheh in. Hiche a chun aman phat chomkhat jouvin, hiche a chun asei in, Reza koma chun asei in, jing phat le ahin kipoh in, nahin poh louva ahile, school a patna kanodoh ding nahi ati. Chule student ho koma chun aman asei in, jing a patna homework hin bol lou lou, ahilouva le alekha notebook hin polhing lou um ahile, school a patna kanodoh ding ahi, tin, hiti chun student ho komin aman jong aseipeh in ahi. Chuin chomkhat jouvin school akikhen phat uvin hiche hin mi jouse hi amaho chapang ho ahile in a kichep ding del lou ahilouva ahile, hitia chu a in lang jon lou, hiti chun alhai phei nauva chun Reza toh amen jong chu alhai phei un ahile, Reza chu akisep phei un ahi. Hiche a chun amen in alekha chu achoi in, hiti chun tui umna langa ahung ham in, hiche a chun akeng asohpeh in ahi. Chuin amani jong a in cheh hon akijot hon tan ahi. Hiche in alhun hon ahin amen hin anu le api in a um ahin, chule anao pasal khat jong aum in. Hiche chu aman amaho hi akithopi ji in ahi. Hiti chun anu toh api natoh chu aman akithopin, abang le hiti chun anao chu naosen chu aven, naosen kap phat le hitia chu ama in jong naosen ve chun apang ji in. Hitia nilhah lang hung hi phat chun ama jong lekha sim ding atin, hiti chun aman jong alekha ahin ladoh in ahile, hiche a chun alekha chu mi ana choi tan ahi. Hiche a chun ama alungdong in, iti laiya hi kalekha ni um ham tin ama alungdong in. Hiche a aman hetlou vanga chu aloipa Reza kiselhuh petna ama hin hiche a Reza lekha chu ama hin achoi chu abag a ahin koi paipai hi. Chule ojapu in asei, jing phat le homework hin bol lou uva le lekha hin choi lou um ahile, a school a kinodoh ding ahi ti chu aman jong ageldoh in, hiche a chun ama chu aloipa chu alung asen, hijeh chun ama in agel in, aloipa kom jong che ding ti lunggel anei. Hiche a chun anu kom in asei le anu in ija sepeh lou hiding ti chun aum thim be. Hiche phat chun Reza jong hiti chun atou thim be tan ahi. Hiche phat chun ama amen jong chun thipbeh chan atouvin, lekha jong asim tapon, anu umna lang bou chu ave. Anu in hitia aum chu amu phat in anu in adong in ahile, hiche a chun aman jong anu koma chun asei e. Hiche aman lekha agal in, hiche lekha teni chu anu komin ahin chonse. Hiche a hi copy ni aume, copy khat hi kaloipa Reza ahi, chule ojapu in asei, jing phat le hiche homework hin bol lou, lekha hin kichoi lou um ahile school a patna kinodoh ding ahi ati e ati. Hiche phat chun anu in jong adong e, naloipa chu hoilai ho ham atin, hi aman jong poster ahi ati. Hiche chu anun asol nom pon ahi, jinglang le petan atipeh, ajeh chu amaho umna a patna hi poster hi agam a gamlhat ahi. Hijeh a chu anu in asol nom lou ahi. Chule ati a ama jong thipbeh cham jou chun chomkhat jou lang nilhah lang hi phat in anu in hiche a Amen koma chun asei in, Dukan a kache lang thil kachon ati. Hiche pet chun ama in Pu Sir khulang che ding a chun Amen in jong agel in aloipa lekha chu asangkhol noi jin ama in asel in anu het kah lou hel in hiti chu ama jong hiche poster mun lang jon ding a chun ama jong ama lunggel a chu gangchel a gathah ding hung kile pai ding ti ahi e. Hinla ama hin akho ahilou le akho min chu a area min ahet vang a hi, hiche lai a hin aloipa te kho Reza kho hi ahet lou ahi e. Hiche a chun ama jong ahung in ahile, hiche a chun mun gamla tah khat ahin phah jouvin ama jong in ho chu aven. Hilai in ho hi ahile kol a cheng ahiuvin, hitia hi ikal tou ahile ban le cha hitia hi in amin kol bang a cheng ahiuvin, ama jong tichun akal tou touvin, natong mi khat thilpu khat amun, aman adong in le koiman Reza min ahepon. Hiche a chun in chunga mi khat numei khat ahung potdoh in, ama jong hiche nu chu adong in ahile, ama chun che bebe nalai in aban lang peh hoi nalai ati. Hichun ama ahung le, hiche a chun a classmate ho, school kaikhompi ho mi khat adong in, hiche a chun aman adong in ahile, hiche pa chun asei e. Themkhat che phei le chun right lang ninga khu ama in hi ahitai atipeh e. Hiche a chun amani jong akihou chai lhon in Amen jong hiti chun ahung kipatdoh kit in ahi. Hiche a ahung kipatdoh chun ama jong lam kikah khat amun. Hiche lam kikah chu ama jong langkhat lang ning chu agaven ahile ama jong kot teni kikah chun taka khat amun. Aman hiche taka chu amu phat chun hichu kaloipa Reza taka hi, hiche kichenna school hung ding ahi tin, hiche in a chun achen, aman Reza, Reza tin aman jong agakouvin ahile, hiche a chun koiman jong ajahpi pon, hichun ama ahung kiledoh kit in, hiche a chun lampang a tehse khat amun, hiche tehse pu chu adong in le tehse pu, hiche hi kahepoi e, Reza a vang ahepoi e, hiche taka hi katupa ahibouve ati. Hiche a chun ama jong Reza ahilou ahet phat chun ahung kiledoh kit in, in khat in agachen ahi. Hiche in khat in achen ahile, hiche a chun twithal ho nupi khat in ahin sei in, hilai a chu Reza aumpoi e, Reza toh apa chu Kuki gam lang ahilou le khulang a khun ache ahi. Hiche Kuki gam lang kai chu ahile, khu chu ahile, hiche a Amen khu ama khu tahtah lang chu ahi. Hiche phat chu aman hiche thu chu ajah phat in, hiche amaho khulang Kuki lang chu gangchel in ahin jon in ahung lhai phei jin ahi. Hichun ama jong hiche a poster langa pat a ahung chu tehse khat in amun, tehse pun dong poster langa pat in nahung ipi nagabol ham ti aman jong aloipa lekha peh ding thu asei. Hiche a chu hiche poster khulanga pat a chu mi khat jong ahung e. Hiche a chun Reza ajao pon. Hichun aman agingmo in, hiche hi Reza pa hinte ati ahinla, lekha chu apeh nom lou jeh chun aman a in kijui hen tin, hiche mipa chu sakol in atouvin anung chu ol ol in Amen in jong aloipa mu ding ngaitona chun aman jong hiche sakol neipa nung chu ajui jui jin ahile, phat chomkhat joupi hi phat in in alhung tan ahi. Hiche ijoh a agachena in chu ahi. Hichun aman jong aven, Reza akoudoh phat le, Reza ahungdoh phat le, hiche lekha hi kipen tin, kikile tante ati. Hiche a chun ahungdoh in ahile, hiche chu Reza hilou, aloipa hilou, midang khat joh ahungdoh tan ahi. Hiche phat chun amani jong akikhen jouvin, ama Amen jong chu agache in, hiche chapangpa koma chun agache in, Reza te in nahet lou ham? Ama chu ka classmate ho ahi, tin agasei in ahile, ama in achung lang peh hi nalai ve, avat nalai ve, nache tou ve ding ati. Hiche a chu ama jong ache chen ahile, jan ahitan ahi. Kho ajin phat chun aman jong timun ho ve lele in ahile, hiche a chun mi akouvin ahile, hiche a chun kot khat ahung khen in, hiche a chun tehse pu ahung dahdoh in, hiche a chun tehse pu in adong le, Reza te in kache nom e ati. Hiche a chun tehse pu in jong, Reza te in chu agamlha e, ken nahung thah nange atin, hiche a chun amani jong ahung doh lhon in ahi. Hiche a ahung doh lhon a chun tehse pu chun aseipeh e, ipi thu lom lom hita, tua jan noiya amaho in lang che ding nati ham tin ahile, aman jong asei e, hiche lekha hi kathahpi ding ahi e, hiche hi kathah louva ahile, jing phat le kot japouvin, lekha hin kichoi lou lou, homework bol lou lou, school a pat kanodoh ding ahi ati jeh a, hiche lekha thah hi kahung ahi ati. Hiche a chu aman asei in, nang na in hoilai ham tile, Kuki ati. Hiche a chun ama jong Kukil ati chun, gam hichana jan noiya nahung jeng e, jing lang le peh thei hilouva ham, tin aseipeh in ahi. Hiche a chun ahung hung lhan in ahile, hiche a tehsepu chu lampi chu atou behseh in alel behseh jeng in ahi. Chule alangkhat na amen jong chu akino lheh jeng in ahi. Ama lunggel a chu, tuni vang kathoh hih in kalhun phat le kanu koma ipi kasei tadem, ka inkoten vang eivoh teitei ding ahi, tin alungthim in aum in ahi. Hiche a chun amanin ahung hung lhon in ahile, hiche a chun lampang a tui aum in, hiche a chun tehsepun tui adon in, hiche adon chai phat chun amani jong hiti chun lampi a chun ahung tou kit lhon in ahile, tehsepu chu alel val tan, ama bangin akingaisei e, nang che in lang, hiche veilang ning a khun vele chun hiche kot khu ama in ahitai, gape in lang ati. Hiche a chun ama jong gangchel in alhai in, hiche gaven Reja chu agahol in le, amu deh deh pon ahi. Hiche a ajui sakol chu agamun ahi. Hiche phat chun amani amu lhon lou phat chun ahung kile kit lhon tan, a in cheh ahin jon lhon tan ahi. Chule tehsepu jong in ahung lhun phat in ama jong atoh ngai bangin hiti chun jan noiyin a in in hiti chun na atong in ahi. Chule alangkhat na amen jong chu in ahung lhun tan ahi. Hinlah ama gel banga chu a inkote in koima alung ahang pon, anu in bu kine in lang imatah nalel ding ahi atipeh e. Chule akoma chun apa atouvin, apa chun radio angaiyin ahi. Hiche chun ama jong bu nel hel in amen jong chun alekha ho akilah doh in, hiti chun lekha ajih e. Hiche a chun anu ahung in, anu in bu ahin choipeh in aseipeh e. Nagilkel phat phat le bu natoh boi atin, hiti chun aman jong anu in jong anatoh ding ati, agatong kit tan ahi. Hiche amen chun anu natoh chu aven, jan noiya jong hiti anatoh chu aven le, anu chu alung ase lheh jeng e. Chuin ajing ahi phat in school ahung gam tauvin ahi. Hinlah amen hi ahung hih lai in ahi. Hiche a chun mi banei chan khat khat in ahung uvin ahi. Hiche phat chun ojapu in asei kit in, tuni homework hin bol lou lou kanodoh ding ahive atipeh e. Hichun hiche a Reja jong chun a homework chu alekha chu aga hol in ahile, aman jong amu tapon, hiche chun table in akunsun, nang che chun in hiti chun atou tan ahi. Hinlah hiche langkhat na chun ama phat ahung hi ding phat chun kot ahung kiuvin, kot chu aga hong uvin le, hiche a chun amen ahung in ahi. Hiche a chun ojapun asei, nang jong poster langa pat a nahung khat ahi, tuni chu nahung gei e atipeh e. Hinlah hiche a chun amen in imacha seilou hel in aume. Ajeh chu jan hi jan a ama hi poster langa jan sot tah aum le, jingkah a thou jou lou hel a hung gei ahi. Hichun ama in jong aloipa lekha chu apeh in ahi. Hiche lekha chu ama hin ani ni a, hiche abol diu lekha jih ding chu ahin jihpeh ahi. Tehsepu chun aseipeh in, naloipa namu lou le, ama atoh nanga bolpi tang lang, jing le school in pe in ati. Hiche a chu ama hin ani ni a ahin bol ahi. Chule loite ho, tunia thusim isei u hichen ahin akichai tan ahi. Chule nangai nom ahile like, share, subscribe naga bolpeh dingin ihin kitemin. Chule aban jongle hiche sanga ngei ngei hi ihin sei diu ahin. Chule lungset tah a nahin support jing dingin ihin kitemin ahi.